más, qué bonito está. Va amaneciendo y aquí casi ya vamos. Que todavía nos falta mucho, pero miren nada más qué bonito. Miren qué bonito está para acá. Árboles, ¿verdad? Para acá sí está bonito, no como para California. ¿Ah? Bueno, hay por Arizona, se mira muy desértico, para acá hay más vida. ¿Verdad? Para acá hay más vida. Más vegetación. Está bonito para acá. Me gusta así verde, todo bonito. Caminan millas y millas y no miran gasolineras. No, estoy puse un video. Miren, aquí, este viejito, ustedes creen, me secuestró, mujeres. Ay, ay. Aquí vamos rumbo a Chicago. Vamos rumbo a la ciudad de los vientos. Pero venimos solos y dijimos, bueno, ahí en la mañana vámonos pues. Y aquí vamos. A recorrer el mundo. A recorrer el mundo. Miren, qué bonito aquí. Miren aquí donde llegamos con la prima. Me hizo un pastel porque estoy cumpliendo años, fíjense. Aquí estamos en Chicago y es un pastel de 3 leches. ¿Cómo ven? Ya no sé, esta mujer Aquí vamos, mujer, me voy a subir al tren. Ay, se no me entiende. Ay, mamá. Miren, esa es la cárcel, ¿esta? La cárcel federal. Es la cárcel federal De Chicago. de aquí de Chicago. Como venimos. Y ya nos bajamos aquí, miren. Allá arriba tienen como para salir. Miren, fíjense nada más la A cárcel. ver que se avienten de allá arriba. Ay, no. A ver que se avienten los presos de allá arriba. Pero ya nos venimos a caminar. Ahí está la chela un pocazo para allá. Claro, en Chicago y Vámonos, ¿cuándo vamos? Vámonos, síganme los buenos, dicen. Dicen, síganme los buenos. Miren qué bonito. Ya estamos en el centro aquí, Chicago. Están padres estas flores. En las plantitas, ¿no? Necesitas dedicarle. ¿Eh? Su madre, está lejos. No, no está lejos. Nomás que lo que pasa es que vamos despacio. Sí, pues ahí va. Muy despacio, dame, yo quiero Mira qué bonito está aire en los jardines. Vamos a desayunar ahorita y de ahí ya vamos a más. Y yo nada. Aquí vamos a desayunar, Yo miren. puro cafecito, mire. Miren lo que Sacar se la come cruda. gatito. A la mendiga cruda. Miren Porque... lo que se va a comer la lisita. Imagínate. Yo nomás como el No, chinito. mita, aquí Mira, ya la partí. no, Mita para Pili y mita para Está mí. para ti. No, yo pedí el mío, ese es tuyo. Ay, no alegues, se van a comer todo. Pero aquí estamos en un restaurante, vamos a desayunar. Ay, qué padre, ¿verdad? Vamos a ponernos desde acá. ¿Cuál es esta? ¿Eh? ¿Cuál es esta? Aquí es el Millennium Park. Allá dice, mira. Oh, sí, Millennium Allá Park. dice el Millennium Park. Ahora. Ajá. Miren. Miren, los pajaritos tienen corazoncito. Tienen corazoncito. ¿Sí, verdad? Allá, mira.
Mira, pero son. Ajá. Son, Son chiquititos, ¿no? Ah, Y eso tiene un corazoncito arriba, ¿no? sí. Mira. Mira. Ay, qué hermoso. Tiene un corazoncito arriba, ya lo agarré. Sí. Ya lo agarré. Bueno, y vamos. Ah, mira, se cayó, ¿no? Hermoso. Miren. Mira, viejo, está como lastimado. Sí, a ver, chécalo. Oh. ¿Dónde está el otro? Mira, aquí anda el otro. Son, ajá, son como. Miren. Porque apenas se bajaron del nido. Ajá, andan pero enseñándose a son volar. bien, se andan enseñando a volar, pero bien mansitos. Miren qué hermoso, mujeres. Vámonos a caminar. Mire, está el viejito. Ah, vamos aquí al mentado frijolito, ¿me entienden? Vamos aquí. Aquí es en el mero centro, ¿no? Sí, es el mero centro. Aquí es en el mero centro. Ajá. Y aquí donde vamos a ir ahorita, luego hacen conciertos en el verano. Ajá. Ahí debajo, ahí, hacen conciertos ¿Oh, sí? gratuitos, ajá, y se sienta mucha gente ahí. Hay butacas para sentarse, pero también la gente sí? se trae sus colchas Ajá. y se sientan o sus sillas, se sientan así. Ah. Mira, voy a... Miren nada más, qué precioso está aquí. Ajá. Se disfruta mucho caminar aquí. Sí, se disfruta mucho, ya comimos. Andamos caminando, está bien. Todo va tranquilo. Ajá, hay mucha gente caminando, está padre. Vamos al mentado frijol, mujeres. Mire. Pero voy a hacer un en vivo porque miren. ¿Verdad? Miren el frijolito. Al mentado frijolito, mujeres. Pues seguimos, ya terminamos aquí, ya de ver aquí. Miren qué padre. ¿Aquí es donde hacen qué? ¿Los conciertos? Hacen conciertos así como públicos aquí, pero free, gratis. Y luego para acá se sienta toda la gente. Ah, así, qué bonito, ¿verdad? Cuando en septiembre hacen bailes folclóricos ahí, Oh, abren qué todo padre. eso para allá, ajá, y hacen los bailes. Ajá, Yeah. qué bonito. Pues aquí andamos. La pandemia estaba todos muertos. Sí. Se miraba triste, ¿verdad? Aquí andamos todavía. Mira. Yeah. Seguimos en el Millennium Park. Y seguimos en el Milenio Park. Para que miren, todo está padrísimo. No está frío, está súper bien. ¿Verdad? Lástima que nos trajimos todo esto. Ajá. Ah, pero está bien. Está bonito. Oye, mis hijos estaban chiquitos, ahí se metían a bañar.
mojarse, ajá. Ajá. Mira, ahorita de la boca Mire. está un chorro de agua. ¿Oh, sí? Cascaditas. Así se llama. Ay, pega los fríos del agua. La brisita del agua. Vamos a mojar los zapatos. Aquí es como cuando en la calor, ¿verdad? Que se mojan los niños. Todo eso, qué bonito. Miren ahí, miren los aviones. Ahí también. Agua. Para mojarse los niños a la calor, miren qué padre. Esta otra. Ajá. Miren, es toda la gente del maratón, pero para el otro año vamos a escribir yo y Berta, ¿verdad? Vamos a escribir para correr. Ya vamos a estar, sí, para prepararnos, ajá. Yo voy a ir a que me salga mi pie para que... Sí, pero de que veremos, veremos. Y aquí, miren. Qué padre, mujeres. Ahorita hay mucha gente, hay muchas calles cerradas, porque por eso, por el maratón, pero ya ahorita ya se terminó. Pero miren. Aquí andamos, vamos todavía, andamos, camine, pero aquí andamos. Aquí seguimos. Ahora vamos en la carretera, aquí en las calles, porque estaba más cerrado por lo que les dije, pero aquí andamos. Toda la gente. Miren, porque cerraron las de estas por el maratón. Y aquí también cerraron todo. None of my Nike stuff says. Está padre, ¿verdad? Sí, y así con eso porque nosotros nos estaba la temperatura. Ay, sí, sí estaba todo. Mira, vamos a subir a un carrito de eso, yo creo. The park. But if you want, I can. Chips están afuera. Bien. André. ¿Verdad? No hay muchas ganas de caminar. No nos hagan que los mandemos para la casa. Ajá. Sí. Y que carguen con los suéteres, con las chamarras Ajá, que traemos, ¿verdad? ¿verdad? Acá ya nos perdemos. ¿verdad? Nosotros nos vamos para allá para el pie. Este es el famoso lago Michigan. No, es que ahorita mira, ya no hay barcos casi, no nada. En el verano está todo lleno aquí de lanchas. No, no es salada. Aquí un día me traje a correr a mi viejo. Aquí nos fuimos.
Hicimos cuántas, 10 o 12 millas, bien. Como 12 millas. Y No, pues, todos nos fuimos hasta la fregada, hasta allá. ¿Y a trotecito caminando? caminando, trotando. Caminando, trotando, ajá. Y luego ya cuando veníamos allá para acá, venían cabronadísimos porque traía harta sed. No hay agua. Y por todo, sí, allá, pero le dimos por otro lado, le dimos por las calles allá y ya no, allá no había agua. Y luego donde quiera que ¿Tomaste entramos, agua de ahí? Miren las patitas allá del lago, ¿verdad? Miren, qué bonita. Una foto, por supuesto. El tío y el sobrino. ¿Nos podemos subir a un barco? ¿sabes si salgan ahorita? Uf, huele chiquioso el agua. Sí. Pero está limpia, ¿verdad? Está limpia. Se ve clara. Sí, se ve clara, ajá. Entonces son pronto, en la pausa. Sí. No, porque nos pusimos en dos en la casa. No, Miren, todavía nada más aquí en el lago, mujeres. Así que si nos subimos a ese barco, pues. No, está bien, estaría bien. A ver, ahorita a ver si nos subimos a un barco. Qué bonito está para acá. Sí, me encantó aquí, mujeres. Sí, aprovechar todo que está todo hermoso, miren. aquí hay mucho que grabar. Sí. Yo no sé tú por qué no tienes mucho que grabar todo aquí. Pues no ves que ahorita en el verano. Miren, todo está hermoso, mujeres, aquí. Muchas cosas para conocer, ¿me entienden? Nosotros, ¿me entienden? De allá como de Texas, todo eso. De otros lados, California, los que no sabemos, ¿verdad? De Chicago, no vivimos aquí en Chicago. Hay muchas partes hermosas para venir a... Ay, me encantan los animalitos, los patos. O sea, para conocer, aunque sea por video, ¿verdad? Andan los aviones muy cerquita como Y es que si nos subimos a un barco a dar la vuelta, pues vamos a subirnos. Y de allá se graba para acá. Sí. Una chiquita luna del día. Ay, mira los patos, mira qué hermosos. ¿Verdad? No, ya ven que la vida es muy corta, ¿verdad? Aprovecharla. No, pues dentro del año se viene otra vez y se inscribe Liz al maratón. No, vamos a poner afiliados. No. Pero por eso voy a ir a entrenar. Miren. Felicidades. Miren, puros condominios, qué padre. Todos tienen balcón. Tiene balcón, son condominios. Y lo que no tienen son oficinas. Esas son las oficinas. Eso está padre. Bueno, pues ya andamos aquí en el lago. Bien padre que está aquí. Y el día está súper bonito. Miren, todavía aquí vamos. Vamos a subirnos a un barco ahorita. Y para allá vamos. ¿Qué? Miren, todavía que andamos. Miren, nos vamos a subir. Sí, vamos a subirnos a eso, uno de esos. Sí, nos vamos a subir a un barco de eso. Así nos vamos a subir.
subir. Ay, se siente que se menea. Miren, todavía seguimos aquí, miren. Venimos a caminar al lago. Y andamos. Vamos a subir a un barco. Riverview is a United States Coast Guard inspected passenger vessel, meaning we have all the equipment and training necessary in case of any Aquí. emergency. So that equipment Mire, acá. includes life Vamos. jackets. Sí. Adult-size life jackets from those over 90 pounds. ¿A dónde? Child-size life jackets from those under 90 pounds are found in these white deck boxes located throughout the vessel. Vamos, subimos al Additionally, that barco. locker on the port side. I do not anticipate needing to use these life jackets today, but in case of emergency, our capable crew, rest in order to come around and distribute these life jackets and show you. Additionally, there's no Miren. security or use Nos vamos a subir al barco, miren. Qué padre. Que no se vaya a caer. All right, let's talk a little bit about our river. You'll notice our river has a nice green color to it. That's not because it's pretty. It's actually the cleanest it's been since the first. It's actually a species of green algae that grows on the floor of our river. Gives it that nice green color to it. Depending where you are on the river, it's about 15 to 20 feet. Over on the right-hand side, you see this nice patch of grass, and you might be wondering, hey, why isn't anything constructed there? It looks like some panel way back there. If there's a small gray structure. That's the Chicago Harbor Lock System. Any boat that we should go. The Christopher Wheatley came to the banks of the Chicago River in 2014. It's custom made for use on the Chicago River. Its primary purpose is to respond to emergencies on the river. Secondary purpose is actually as an ice-breaking boat in the winter, if the river ever. We come out from under the DuSable Lakeshore Drive Bridge. The curtain will rise on Chicago's magnificent skyline. It's very theatrical, very cinematic. I'm gonna let you guys take this and take some pictures. I'll be back on mic in just a few seconds. We'll dive into some architecture. Ajá. Grábese, ahora sí. ¿Por qué grabes mi Sí, se gusta más gente. Well, that is a view that certainly never gets. Marina City was originally constructed to, it was originally a ploy to draw residents to the central business district or loop area of Chicago, completed in the mid-1960s. Again, constructed as a ploy to draw these people to the loop area. We call it the loop for the shape that public transit trains make right around this area. No one was really living or loop area of Chicago. It's also where part of the 2021 film Candyman is filmed. Over on the left-hand side, we'll see the very popular Riverwalk. The Riverwalk is a project many years in the making. They broke ground on the Riverwalk in the 1990s, and it opened to the public about 7 years ago. Every section of the Riverwalk has its own unique design, style, personality, and function, and it's still being expanded to this day. Over on the left-hand side, we'll see this building has a granite base, and then granite pillars going all the way up to a pitched roof up on top with reflective glass windows. This is 77 West Wacker, and it's one of the only buildings on our tour today designed by an international architect. It was designed by a man named Ricardo Bofill from Barcelona, Spain, and he designed this building in a style called neoclassical. Neoclassical style architecture harps on ancient design motifs like that 30-degree pitched roof we see up on top. You can maybe see that on top of Greek temple, as in contemporary. Next up, we'll be talking Murdoch Building, my bad. Murdoch Building, completed in 1914 by architect George C. Nimitz. Now I want you to count the columns of windows on the left and right-hand side of this clock tower here. On the left-hand side, you'll see there's 1, 2, 3, 4, 5 columns of windows. On the right-hand side, there's 1, 2, 3, 4, 5, 6 columns of windows. This building is actually asymmetrical, but it wasn't originally constructed like this. They actually wanted to expand LaSalle Street coming up here right above us. They wanted to make it wider, but the Reed Murdoch Building was in the way. So they shaved off one bay of windows, closed up the western face of the hospital, and for many years it was a traffic court. Now it's home to the Encyclopedia. All right, next up we'll take a look at this gigantic limestone building, huge limestone building on the right-hand side here. This is Merchandise Mart. Merchandise Mart, originally completed in 1930, designed in one of my favorite styles of architecture, the Art Deco.
Back in the 1930s, they had the money to build big. That's exactly what's building in the world by square footage. It comes in at over 4.2 million square feet. That's over 73 football fields worth of office space. And at different times in its history, it's been home to its own police station, fire station. Until 2009, it had its own zip code, and it's still home to its own public transit train stop, the Merchandise Mart stop, which is right back there. That's Merchandise Mart. If you're taking a look at these Pez dispenser looking guys here, these are famous merchants from Chicago. We call them Merchant Hall of Fame. There's 8 of them. Now they're mostly just home to seagulls. Also, if you see the chips in that limestone, that's from the high and low temperatures, extreme high and low temperature around. 360-degree views of what makes architecture here in Chicago so magnificent. We call it the trophy case of Chicago's architecture. It's where I want to talk to you about that first red star on the Chicago flag. Remember, 4 red stars. Let's talk about that first one. First red star represents a large gathering of people here in Chicago. Prior to this, there were settlers like Jean-Baptiste, but they were more spread out. This is the first large gathering. Unfortunately, Fort Dearborn, I guess not a great military fort, burned down in the War of 1812. When they decided to rebuild this township, this gathering, they decided to do it right here around. And today we'll point it out with some flashiest architecture on our Chicago skyline, including this building right in front of us, big arch on bottom, big arch on top. Some people say it looks like a hot pocket. Other people say the River Point building completed in 2017. I want you to notice these portholes on the plaza down for Amtrak and Metro trains that run underneath the building. Structural engineers in the building realized they could not dig their structural supports straight down, or they'd run into the train tracks down below. So they had to set them at an angle and use this big parabolic arch on the bottom to help offset some of that weight. And that arch, alright, no windows, no balconies, because this was originally constructed as a cold storage warehouse for raw meat. Chicago has a brown country. The idea that architects and engineers came up with was to construct a building that acts essentially as a giant, an architect, or 1970s, an architect by the name of Harry of the Fulton House. Postmodernism is this funk-purple child of the 80s and 90s. Postmodernism is marked by wacky and whimsical elements on the facade of the building. Now everyone kind of thought Harry Weiss was a joke for designing residences on this branch of the river in the 1970s and 1980s, because this was known as the North Branch. We're actually going to be turning around up here. Not much more to see down here on the North Branch. Don't worry, tour's not over. Headed out to the South Branch, a lot more fun stuff to see and talk about down there. I'm going to take a few minutes off the mic. I recommend you head back to the bar, grab yourself some drinks. Again, remember, it's a card-only bar, but there's lots of fun back there. So grab yourself some drinks. I'll walk around to answer any questions you may have. Just yell, "Hey, Evan," I'll do my best to answer. Except when you have a microphone. Like, you can't really walk to a lot of good stuff. Yeah. Se va a dar la vuelta. 3. Well, 2 to 3 depending Ajá. Voy a ir ahí en la lanchita ahí. His new structure on an interior steel frame, thus creating the world's first skyscraper. It's an urban planning of not just Chicago, but cities around the country and around the world. They finally have the technology to build tall and to do it safely. For these reasons, the Great Chicago Fire of 1871 is the second red star on our Chicago flag. Fast forward 22 years, Chicago felt they had built back. We wrote an op-ed about us here in Chicago, pretty much saying, why are you thinking about giving the fair to these hillbillies on a prairie? They're full of hot air, they blow wind, they tell long-winded stories. That's how we get the name of the Windy Cities. Why do we talk a lot? Our politicians have been known for time. We did end up winning the bid to host the 1893 World's Fair, or World's Columbian Exposition. The chief architect of this fair, a man by the name of Daniel Burnham, decided he wanted to build a glowing utopia, the third red star on our Chicago flag. We'll talk about the fourth one in just a little bit. In the meantime, I'll tell you a little bit more about myself. Quite frankly, it's my favorite thing to talk about. My name is Evan Montgomery. Paramos. Espera, volver. Es para acá, para acá, para acá, para acá, para allá.
Para acá, para que salgan todos. Corre, quítate. Párate. A ver, María Elisa, ¿qué quieres hacer? No, pues ya me vas a sacar para atrás. Yeah, thank you. What was the first stop? First start, 14. So we'll have it 14. It was just kind of like the first part. Salieron los frijolitos. Ese frijolito. I guess that's what 20 years after. 76. Oh, ok. Sí. Este se mira bonito, hermoso, ¿eh? Ya vamos para acá. Puros edificios hermosos. One or they're just fixing it? What's nice about the round building? Ya se va a acabar One ¿verdad? or they're just fixing it? nuestra paseo. Looks like it's like a black box. So, Sí. it's like a black box. Let's talk about this building over here on the right-hand side. That looks familiar. Similar to the twin corn-cob-shaped towers of Marina City. These is actually designed by the same architect. First Rank Goldberg's second attempt at a city within a city. Housing up on top, office space in the back, daycare on the first floor, and then of course a place to park your yacht on the marina. At a corridor of No, ¿de verdad? known as ¿De verdad? It's known as Jewelers Row because in the 1920s and 30s that area was a hotbed for jewelry merchants. It was also coincidentally a hotbed for organized crime. 24. Because of this, they actually Eh. constructed the jewelers building with a car lift or car elevator on the inside to facilitate the safe transfer of jewels and people. Ahorita vamos a ver con una pala y un into pico. the jewelers building. Used to be a restaurant in the gentleman's building in the 1930s. All right, if you're looking for something fun to do at night, connect to the rooftop bar at top of the London House. Go to the second best rooftop bar in the country. I cannot verify this claim. For 21 a few weeks ago. Haven't gotten time to get up there yet, but I've heard it's a lot of fun. So I do believe you need reservations to get up there. But that's the London House rooftop bar. All right. Miren restaurantes son ahora. We talked about the Wrigley building, this white building here. Let's talk about the building to the right of that. A building designed in the French Gothic Revivalist style. French Gothic Revivalist style architecture harkens back to medieval times, closely associated with cathedrals. These buildings are designed to look like French cathedrals. Again, to the right of the Wrigley building, it's the Chicago. Something with you for your time here in Ya Chicago. llegamos, Let it be this, atrás, and that is that Chicago is greater than the sum of its parts, and that is not because of our incredible architecture or our innovative Ya engineering, llegamos but al it's because paseo. of the people that Todo live here. muy bonito. Chicagoans are resilient. We are leaders, advocates, and activists. We are architects and engineers. We are performers, and we are. I mean, they figured out, they're like, he's like, I don't think they designed it that way. I don't think they wanted to have that. I think they figured it out after they were trying to get it. Vamos a comprarles regalitos a nuestras chamacas allá. Ah, mira esa puerta, fíjate. ¿Eh? Ah, la puerta es ahí. Miren, aquí vamos a pasar a las tiendas a comprar a comprar a ver qué agarro. Unos recuerditos para llevar. Aquí vamos a comprarles unas playeritas, unos recuerditos para llevar para allá a mis nietas, a mis hijas. Y vamos a, mande. Vamos a comprar aquí para llevarles unas playeritas a mis nietas, unos recuerditos. Ah, sí. Oh, el video.
Vinimos a comer las ricas pizzas. Toda la familia. Rogelio, cómete algo, Rogelio. Ahí te va ya. Tengo una rebanadita. Tus recuerdos de las pizzas. Gracias, Y la pizza más chica acá. Ay, gracias. Oh my God. Rabanaditas, un rabanadotas. No, con esa, santo Dios. ¿Cómo se llaman las pizzas aquí? Esta es la deep dish de Jordanos. Oh. Y esta es la de espinacas, ¿no? Ajá. Espinacas con salsa. Pero miren nada más.